Ntchito yomwe mumagwira, kuphunzitsa mwanuni wake, kumukonzera tsogolo lake. Aphunzitsi timayamika pa ntchito yomwe mumagwira, kuphunzitsa mwanuni wake, kumukonzera tsogolo lake. Aphunzitsi timayamika pa ntchito yomwe mumagwira, kuphunzitsa mwanuni wake, kumukonzera tsogolo lake. Sizachitikanso bwana. Nthawi zonse mmatero, sizachitikanso. Kachingati? Muzindiyankha, nkachinga? Kachitatu. Kodi mmandiyesa ngati ine opuse, kapena mmaona ngati boma silingakuchoseni ntchito? Bomatu ndi chinthu, si munthu ayi. Muzikaphunzitsa chimvulo. Anthokoza kwambiri bwino bwana Peya, zikomo kwambiri, anthandiza. Akanakuphani anthu amene. And the most important thing to bear in mind ndi chakuti mphunzitsi ndi kholo lachiwiri la mwana. Azona. Zoonadi. Ndi kumamuvulanso mwana wanuyo. Bwana lakwika. Okay. Uwu ndi mwayi wanu kutsiriza. Mwayota? Wotsiriza. Mwanoni wake, tsogolo lake. Mwanoni wake, tsogolo lake. Mwanoni wake, tsogolo lake. Mwanoni wake, tsogolo lake. Mpando ni wake, sokolo lake. Mwano ni wake, sokolo lake. Attention! Ready for the national anthem. Dali Sali Malawi Musungatendere Gonjezani Adani wose Njala tena sanje Luzizani mitima yatu Udilisabe Up, down. Today, I'm very happy to announce to you that we have received a new teacher, Mr. Jijanji. As you know, I was the only teacher at this school. So the coming of Mr. Chijanji is a blessing to this school. Up, down, up, down. Mene nanene namuja kuti pa school pano talandira aphunzitsi anyuwani, aphunzitsi atsopano, Mr. Chijanji. Ndikhulupirira tonse talandira ndi manja awiri eti? Mr. Chijanji. Ah. Chonena ndilibe. Tionana m'makalasimu. Manja mwa aphunzitsi Chijanji, manja mwawo, manja mwawo. Tingangokhalira ukangana, nthawi zambiri amakondo ndinyoza, koma mawu amene amakondo onena mobwerezabwereza amanena kuti ineyo ndilibe ntchito. Amati mulibe ntchito chifukwa chani? Ah, zosamveka mwana wanga. Ungoti nthawi imeneyo anali mpindalama, anali ndi ngolo ya matola, ndiye nthawi imeneyo amaona ngati kuti nanga sine ndimangodalira kulima chabe, amaona ngati ndikuwawonongera chuma chawo. Mkazi wawo wapanoyo ndi volunteer wa Form 4, amabungwe amamugwiritsa ntchito zosiyanasiyana. Ina akuti ndine osaphunzira. Tembenuza mandasiwo, angambopserera. Akapserera amakhakhala mkamwa, sakhala bwinoyo. Ndamuna mukanayamba sukulu yakwaje. Sukulu yakwajatu sifika Form 4. Ah, basi simpikisana. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti mwana wanga uzilimbikira sukulu, usadzakhale ngati ine. Chifukwa mkazi osaphunzira amakhala chitonzo kwa amuna. Anthu kunjaku amaona ngati ndi banja, pamene nyumba muja banja mulibe. Uzilimbikira sukulu mwana wanga, usadzakhale ngati ine. Amayi, mesa samati akazi ophunzira sapeza banja. Ah, nanga volunteer analipeza bwa? Mwina munthu samaphunzire kwambiri. Amenewo ndi anthu okanika chabe, ndi bodza limenelo. Iwe sunaone mapurezidenti achizimayi ali okwatiwa? In a period of 2 weeks, mkalasi mwana katatu kuka. Ndi tatene tinganizire mwana wa skulu. Amene akuyokera kumudzi kutali, kudzuka mama kuvutika ndi mphepo. Ndikubwera ku skulu. Ndikubwereranso ku nyumba masana kupsa ndi dzuwa. Pamene ku skulu sanaphunzire. Choncho wanawa akamasiya skulu panjira, tizanena kuti ndi olakwa. Achijanja, tikuyenera tizipanga zinthu mogwirizana, takuganizana, sizingakhale zosangalatsa kupanga mbiri anthu kunja koseko amve kuti skulu yaphunzitsa awiri okha kuyambira standard 1 mpaka na standard 8 yapambana, ana akhonza kuposa masukulu ena onse. Sizonyaditsa zimene. Andalira, musapanike mavuto aboma kuyika paphewa pano kudzisenzera paphunzi. Muli ndi zambiri zonyamula inu zoti mmasukulumu aphunzitsi alipo ochepa ndi vuto lanu. Nanga zoti zipangizo zophunzirira ndi zophunzitsira zilipo zochepa mulibe ndi vuto lanu. Zoti masalale ya aphunzitsi amabwera mochedwa komanso ali ochepa ndi lanu. Komano zimene zonse zikutanthauza kuti ndikuti ndisiye kuphunzitsa yani. Kodi kukoleja mkati chani? Andalira, amene aja ndi matheory. Matheory amene aja zenizeni ndizi izi ndi zenizeni. Chabwino, ngati si mwanayo uyuyu tiyeni tiphunzitsire chisomo. Inu Mulungu adzatilipiratu. Inu ngazipanga zambo yesu kazipangani zachakutazo tidzaonana kumwamba mukuyimba usana wala David yalifa bane daphunzitsa ati opanda cholowa. Koma zosenzana zisiya poti wajaira. jumping. People jumping. People jumping. People jumping. People jumping. Attention! Good boys and girls. A is for what? A is for what? B. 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 But what do you want? I want A. What do you want? I want A. Why? Sir, because I want to wait. Why wait? Because education is the foundation of personal and national development. Because education is the foundation of personal and national development. Good. Akaletsera mpaka amakunyamula kuilipala ali ndengundengu akuimba nyimbo alinamuya zanga iko ni maja zanga alitupetupe masayani mapasi alimanyamanja alimanyamanja. Oli bwino. Oli bwino. Kazungu. Eh? Ntakuiza foja zili mmenemo. Oli bwino. Zili ntumba bambo. Ime jani. Nairenga kuye. Kumulombwa. Ndiye joko ani. Oh. Run! Yeah. Back on the line. Amekere alipo aliyatwa akayetsera mpaka amakunyamula kuilipala alindengundengu. Good boys and girls, what does this exercise mean? Huh? Little by little, HIV attacks the immune system of the body. Good. Little by little, HIV attacks the immune system of the body. Okay, boys and girls, thank you very much. Everybody to the class. People running. Running. People running. Running. People running. Running. People running. Running. Kubwera kwenu yosala tinadalitsika. Kubwera kwenu yosala tinadalitsika. Kubwera kwenu yosala tinadalitsika. Kukuza ndizona. Kubwera kwenu yosala tinadalitsika. Morning, class. Morning, sir. How do you do? How do you do? Thank you. Sit down. Thank you, sir. Time for what? Mathematics. Nice. Simple proportion. Simple. Pro what? Proportion. If 5 pupils suffer from malaria every week at Chimvuo Primary School, how many pupils will have suffered from malaria by the end of a year? 60 pupils. Okay. Is that right? Yes, Mika. 4 weeks. Okay, is that right? Uh-huh. Who wants to give it a try? Yes. Messi. 240 pupils. How did you find that one? How did you find one? Yeah, show us there. If 5 pupils suffer... I'm confused. A problem of this nature, people, is very easy, whereby you are supposed to multiply and divide. Here we go. How many weeks make a year? Yes, Messi. 52 weeks. 52 weeks. Clap hands for her. Now the problem looks like this one. 5p is equal to 1. Okay? That is week. What will be that x in 52 weeks? Okay. The weeks will cancel with the weeks. Is that clear? Yes. Clear, people? Yes. Good. Now, 5 times 2. 10. 10. We put 0. We keep what? 1. Okay. 5 times 5. 25. Plus 1. 26. 26. Good people. So x is equal to what? 260. 260 pupils. Not 240. 260 pupils would have suffered from malaria here within a year. So, imagine the absenteeism. Imagine the failure. Imagine the deaths. What do we need to do to prevent this problem? Mika. Sleep under a net every night. Good. Sleep under a long-lasting insecticide-treated net every night, all year round. Good. I'll give you an exercise after the break. For now, you can go for break. Hey, Messi, Messi. Messi, nema kaende kutume ujeni. Ema kae Messi ndati kutume kujimfuo. Shabut. Iwe, find what? Sharp. Sharp. Temanyazi? Nditumeni tu. Ah, ndikutuma. Bwanji. Kuchita kugwadira kashapuko? Ah, mesa ndino opposite. Osati kwa iweyo. Ah, ine ayi zimenezo. Ah, iwe, tabwe. Ah. Mwana utumene. Mwana ungangochoka choncho chikwapisa. Ah. Tabwe. Bwanji. Ukupanga zovuta. Ah, ndifuna ndilimbikire sukulu. Siku lake iti. Zimenezo ndzapanga nane ndifuna ndidzakhale pabwino. Ndidzakhale pabwino? Eh, ngati inuyo. Sikubza chimene kunena. Ah, ine ndapita. Ah, iwe. Mwana wa mwana uti sakhoza mayeso. Oho. Ndikupatsani liti ndani ndikupatsani mangoti mundipatsa liti ndilero munatenga mbatata yanga lija ndati ndibweza liti amwali chimchengacho kwanji yonsecho tsono madziwo ndiyakhala pano chidebe ichichi chinabowoka kwambiri kuchucha kokhalako ngati mvula ndiye ndikambere kugene azidedetu simusikhoza mandikulu makemesi mudzi wonsewu bizinesi ina iliyonse mutapange ndini anzanu apanga cha aliponso wina amene amapanga gene azidebe mudzi muno ndebwe zono mumatengera zidebe zodoka zikatengani. Madeki. Mzimayi masiku ano amafunika kukhala ogwiragwira, osangoti manja alende. Ine amuna anga anandisiya chifukwa chongokhala, chongodalira kulima kokha. Inuyo amene muli nawono, pangani zinthu zoti asakuchokereni. Makemese si ndalama zokhatu, pali zina. Monga cha? Mudziwa inuyo. Komatu ukayima bwino, mkazi ukayima bwino, mamuna sachoka pa khomo. Monganso akazi ena amene timakhalira ndi amuna ena awedewede, koma ifoti ali mtindalama timatha kukhala nawo. Amene muli nawono, pangani zoti asakuchokereni. Tionana. Unomphunzitsa ndi hayi, ineyo ni number one. Yeah, sure. Zina kumanena mwene ndizoona. Inyuma ndiposa kunaliwa mma ndiposa. Hayi. Okay. Thanks. Inu tutakula bwana. Tikireni. Chabwino. Bora ngati mukumvetsetsa zomwe ndikutanthauza. Komano aya ntchito maigwira. Olowanawo akamalankhula aya. Komano vuto ndikusaphunzitsawo. Yeah. Name ngati ineyo achijanji, ineyo chifukwa chimene ndiyo simaphunzitsira simmayiona. Malawi akufuna aphunzitsi aukadaulo ngati wanu. Ineyo mmene maphunzitsira inuyo muli ndi ukadaulo wapaderadera. That's what we call integration, mainstreaming. Mabweresa phunziro la masamu, koma ndikulowesamu za HIV, ndikulowesamu za health, malaria. That's brilliant. That's wonderful. You know, aziphunzitsi ambiri zimenezo sangathe. That's beyond what we learn in college. Ayi, sanami. Ayi, ndikati ndiphunzitse ndimaphunzitsa. Yes. Choko ndikati ndichisendeze, ndimachisendeza. Kungoti boma ndi limene simanditenga bwino. Kutenga bwino kwa mtundu wanji? Inu limakutengani bwino. Esa customer. Kodi makala amene amakagulitsa kuti? Mtawu. Bwa? Thumba limodzi mmapanga bwanji? Singawalise business imene. Ine ngandanena kuti ndifuna upanga gani imene. Kumakhala udzuka mmamawa ndi kumakhala kumayanda afisi. Ndiye mmatani nawo? Kuthawaka. Fisiyo. Ndiye kumakhala kumayanda polisi. Mmalodi block. Waye mwala ye. Awo ndiye ndi mwalamwala. Bola fisi. Madzi bwa. Madzi pano sakhalapo. Koma kuntundako. Bwa, mufuna mbi imeneyo? Aya. Nimangofunsa. Nimangofuna ndidziwe kuti kodi mandasi angawo. Chamaphikira makala. Ndikhoza maononga ndalama zingati. Bizinesi amandasi kuphikira makala mungawine tibwana. Pakuti thumba lokhala makalalo mtengo wake ndi bizinesi yonse amandasi. Ndiye kuti mmapanga bwanji? 15. Ndiye mandasi akona tenga bwanji. Listen. Listen. Chani. Baba. Umesetu unaka mapanga zinthu zote zizikuthandiza. Chifukwa ukudziwa mayeso akubwera. Exams are just around the corner. And iso iweyo ndoti utati ukuzipanga zinthu zote zikuthandiza ndoti kubwera manebo kutsogoloko. Ndoti kamadzafika manebo basi zonse tayali. Mayeso ndo adzachita kuchokera ku nyumba kwako. Zimene mafuna ndiuza? Ayi, si zimene mafuna kuuzayi. Mafuna ndikupatse kalata. Wabwera kalata yako ofesi. Alright. Messi, ndio kazi yokongola kwambiri. Koma kukongola kwako kukubisika. Mafunika kuonekere. Basi iwe pita kakodzi. Tsitsi lako labwino kwambiri. Lofunika shampoo. Tonani. Limene ndi buku amayi. Ori mwana unakadzwaso kuti ndwapa mtima pano. Ndilabwino. Kuli kosamangitsa ntchito limene lili. Ori ngala zake sakambera ndi mwayi. Mwagula mayeso amene pamayi. Double skin imene olimbaso kwambiri. Mwagula mayeso amene pamayi. Mayeso osali mmene. Ayi chabwino zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mayi. Andalira. Ndili mwana. Makolo anga ankandiuza. Kuti ndilimbikire sukulu. Kuti ndidzakhale pabwino. Pabwino. Wapeya. Andalira. Vangu simbwera atu. Aya, kubwera titu. Ngoti kantundaka. Kakadalidi. Sono umene mutalikira. Kabungu ena kekatitana. Zadzidzidzi zwe. Zadzidzidzi kuti. Ainakawa maziwa za meeting koma ife basi kungotizizimusa. Amvekere pepani tu takuzizimusani. Amene watofika nthawi ina kudzakanira kwa anthu amene. Amene wa? Ndikuwuzani. Pena paka amatitola atu kwambiri. Akutitola, kaya kutenga ife ngati ya komiti kani mafumu ka. Apeya, olo wa komitiyo. Kodi wa komiti sotu ni munthu naye amakhalanso ndi zochita zake m'mudzimu. Mafunika be kumamuuza nthawi yabwino. Yeah. Nde ena tingopita kuti tikazionera konko. Sungu manga tubwino tu. Okay. Kupita basi bola ka allowance ko. Mano zimandinyasa. Niwo aja utatu akapeza ku office kwawo. Angakole weekend. Olosatinso weekend, olo mkati mwa wiki mmene. Kupita umva iyayi, ufunika kubuka appointment. Ndangopita kazionera konko. Inu pitani. Kana ikundanira kale ka allowance ko. Makalawasiko kale apo. Komano zimandinyasa. Nanga makamaka zomaitana na weekends. Ayi, umati. Just imagine siku lake tu ananditulusisa mpaka na chalichi. Unazo? Anthu amene watu sakuna mizeni. Ndokwana. Amatitola ko basi. Twapeya tu. Ino ku school ndende kuphunzitsa ndekha. Ndikuthokoza kuti mumachema chinthu cha nzeru kuti munditumizire mzanga kuti tizithandizana koma sizikuyenda. Komano iyeyo amakhala kuti osawapita mkalasu kaphunzitsa ndi amakhala kupanga chani. Basi kuotha dzuwa kulima foja ndi kuledzera basi. Akuti iye ali mwana makolo ake ankamuwuza kuti alimbikire sukulu kuti adzakhale pabwino. Ndipo pamene alipo si pabwino. Etu. Komano ndi mumuyankhule apeya. Fatu khalidwe sichilema ayi. Mwina akhoza kusintha. Komano kunyenga sakunyenga. Kunyenga. Ayi, zonyenga zokhazo ndesa munamizire. Ayi, ndikati ndiname ndinama. Aya, kunyenga kukhaya. Zimuyang'anisisa, zimuonesesa. Komano apeya. Komano tikakamba nkhani yophunzitsa ndi chidatu. Zwezo ndikuziwa. Pajana akhoza ndi distinction practicals yani. Ayi, mpani ndi chidamwene. Imagine ndawaitu nikuyaredi uziva kuti chalichi nikugulira redi kuti uzipezeka kuti Saturday white, Sunday red. Kalena yeah, Saturday red, Sunday white. White gonna we love. Then daina yake. Ngoti mumu ndikafuna angolema mwa chijanji. Ndiye ndingafuna ndigule sapato dzanga zongolemba kuti mese. Nakugulira sajeni lipstick uzipaka milomo. Takanini kamwananga. Iwe. Ende basi. Ndikumanda nkanyada. Kaleli. Noma ngamufana tungusekela aliyese. Hayi. Simasekele bina aliyese. Simasekele bina aliyese. Sorry. Olandalira simasekelele. Yino kumwina tya mina joma sekelela sorry. We. Baba. Uma unaronga ndinopheka mene kwani naye? Hayi siyopheka. Kweli ndifanya nsino kweli? Ngesi nabeze kazi andigunda mtemo wangu. Banje wani? Palibe. Kumuda izi zonse ti. Asina kumuda nda. Kokumudwa ngadama chilolengeza. Rabwera ndi kuno mudzadi wene ndakumudwa. Kuno ndakumudwa ine. Mabankaro choncho funa utawa nkhani. Nkhani yake. Kodi umafuna tsiku lililonse ndzikuzo kuti ayi ndzakukwatira. Ndzandikwatira ba. Kodi sindimakugunda ndikutemba kwanu. Umandigunda. Choka. Umandigunda kunyona. Mese. Amesi uvankani. Ine? Iwewe mesi ninda? Pajera ntaba sikuba ndina ntami jedu. Ujedu bwanji. Ngeringana kuiva gai. Ndio ruvomera nkani. Nkani yake ndio rijani. Iwe mijino mabangayo. Ndio rija. Ndio ruvomera nkani ka. Iwe sindifuna zamba ndi munthu ngarosa nkani kagwere. Okay, ndiyagwira. Saviri sanyamuke. Nanga ndikauzorisha. Ukaona chowauza. Ndio mwana wanzeru ndi. Ukaona chowauza. Ayi basi nandapita mukamba zimene zikuti simufuna vera. I love you. Nika. Uniform sina uniform fanya. Zimezo ndizo pusa. Tenda varuku mayankula pa skulu pano. Ukumayankhula chani? Umadziwa chani iwe? Eh? Iwe uchenjere? Umadziwa chani iwe? Udzila kwa mayeso. Tiye, ndiyo nichokere. Mese mwana wanga. Ndiye kuti nthawi yonse ija sunkapita ku sukulu. Unkapita ku chibwezi. Ine ndimati ndiwe amene udzandichotse kuno ukandionetsa kutawuni. Kulilongwe. Mese mwana wanga. Ndiye wauza kuti uli ndi mimba. Akudziwa. Ndiye akuti cha. Akuti ndikukanamizira. Iwe chijanji tsekula menemu. Iwe chijanji tiye tsekula. Bwanji bwanji. Bwanji kuti chani wewe? Kuti chani wewe? Chani chani. Iwe ukudziwa? Makemese, mundenge bwino. Ndikuleka bwino chani? Mundenge bwino. Iweyo kupasa mimba mwana wa ine, kuti chani wewe? Wamusisa sukulu, panomafuta kuti azipanga chani mwana wa ine? Makemese. Chani. Ndi chani kuti? Lusa mukudziwa kale musandipuseso iyi. Iwetu iwe undidziwa ine. Makemese. Tona ndikula anthu osere. Zomwe mukupanga zitu, kuti muzichotsera ulemu, kuchotsera ulemu achidya chokhawa. Inonso ulemu wanu kusulukatu. Wasuluka kale. Okay, chabwino. Chonde mundimvere. Ine ngati mphunzitsi wamkulu pa sukulu pano ndikupemphani. Nkhani imeneyi bwanji tikambirane mawa. Mubwere mawa 7:30. Ine ndibwera 6 koloko. Iyayi. Okay, chabwino 7 koloko. 6 koloko. Nazo nkhani. Apeya atu simukundithandizayi. Ine ndabwera ndi nkhani ndiye mukuzilenga za chibwanabwana. Iyayi. Sizachibwanabwana Makemese. Mwana wanga ali ndi mimba yauyo. Ndiye panopa mukundifunsa funso lonena kuti nazo mukuti nazo nkhani. Ndiye maganizo kuti tipange bwanji. Inu ndiye mukandifunsa funso limene lonena kuti tipange bwanji. Zoona zimenezo. Pepani tu bwana pia. Ine nimeona ngati kuti mwina mwake mwina tisafunse kuti tipange bwanji. Mwafunse kuti kodi inuyo umboni wake motenga kuti. Anthu inu ndinu zitsirwe. Inu zokuonerani munganena kuti umboni wake ndaupeza kuti zolo. Mesei wa misala, ineyo wa misala, mesei wa misala poloza chijanjiyo. Makemese. Chonde, ugwire mtima eti. Ugwire mtima. Uzitheka. Chitheke chana ndaliro. Chitheke chana. Kodi nimubwira nditi? Inu ndikuzeretu nkhani ya mimba imafunika DNA test. Inu DNA test titenga kuti kumudzi ngati kuti. Inu mayi wakumudzi ngati mungamamuuze za DNA test. Zoona zimenezo? Inu ngati muganiza kuti ine ndikhoza kuchotsedwa ntchito popanda DNA test, mukulemba m'madzi. Inu olo mupanga DNA test, inu mukhoza kuchotsedwa ntchito because it is the teacher's code of conduct that you broke. Inu by being in love with the pupil, munaphwanya malamulo. Kodi umboni umene ukufuna wa iwe wekha ufuta ndeuti? Maumboni ochokera kwa mwana amafunika kuwatenga bwino, samangoatengera. Zili ngati nkhani za ufiti, tikhoza kutenga maumboni abodza. Nkhani itu apa ndiyovuta. Ndiyovuta chani? Join together our hearts as one. Stand with wisdom, see. Bless our leader, each and every one. And Mother Malawi. We are blessed today that we have received a new teacher. This is our opportunity. His name is Mr. Chijanji. Muziwandalia. Nthawi zina munthu umayenera kuchita choyipa chaching'ono kuti uchite zabwino zambiri. Aphunzitsi mulipo ochepa. Ndiye chabwino nchani kutaya mphunzitsi mmodzi amene amaphunzitsa ana mazana pa sabata ndi kutaya mwana wa sukulu mmodzi chaka chonse. Oh, mwatero eh? Yeah, ndiyankheni. Komatu mawu Mulungu amanena kuti mbusa wabwino salola ngakhale nkhosa imodzi kuti itayike. Ndizoona. Koma ndife abusa. Hayi, ife koma ndioposera abusawo. Abe, kodi mayi amene yuyu atangoti apite akanene kuboma kuno sizingativute? Mayi wakumuzi ngati ameneyi nzeru zokanenera kuboma azitenga kuti bwinotu bwino. Ayi bwino. Ine ndangofunsa atu. Ndangofunsa ine. Anyway, ndiganizirapo. Tiona. Mwanoni wake, sokolo lake. Mwanoni wake, sokolo lake. Mwanoni wake, sokolo lake. Mwanoni wake, sokolo lake. Sokolo lake, mwanoni wake, sokolo lake. Ntchito yomwe mumagwira kuphunzitsa mwanoni wake kumukonzera tsogolo lake. Aphunzitsi timayamika pa ntchito yomwe mumagwira kuphunzitsa mwanoni wake kumukonzera tsogolo lake. Mwanoni wake tsogolo lake, mwanoni wake tsogolo lake, mwanoni wake tsogolo lake, mwanoni wake tsogolo lake. Mwanoni wake tsogolo lake, mwanoni wake.